Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ наукон библиотекӕйы сывӕллӕттӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Йӕ нысан уыд иу хатт ма сын сӕ зӕрдыл ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕрлӕууын кӕнын. Сӕрмагондӕй та зынгсирвӕзтыты ныхмӕ рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый. Зынгхуыссынгӕнӕн, ирвӕзынгӕнӕн хайады кусджытӕ радзырдтой ӕппӕт домӕнты тыххӕй, равдыстой сын сӕрмагонд техникӕ. Уӕвгӕ, ахӕм фембӕлды сӕрдыгон хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой. Афӕдзы ацы афон зынгсирвӕзтытӕ дзӕвгар фӕфылдӕр вӕййынц. Сывӕллӕттӕ та арӕх вӕййынц ӕрдзы хъӕбысы дӕр, фӕлладуадзӕн бынӕтты дӕр ӕмӕ хъуамӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой. Сывӕллӕттӕн ма радон хатт радзырдтой доны объектыл хи дарын ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр. Ахӕм фембӕлдтӕ сывӕллӕттимӕ араздзысты алы мӕй дӕр. Арт сывӕллоны къухы у фыдбылызмӕ, цӕмӕй ахӕм фыдбылызтӕ къаддӕр уой, уый тыххӕй мах кӕнӕм ахӕм профилактикон мероприятитӕ арӕхдӕр сывӕллӕттимӕ. Мах сывӕллӕттӕн равдисдзыстӕм пожарный машинӕ, радзурдзыстӕм, куыд хуыссын кӕнӕм арт, уый. Равдисдзыстӕм нӕ пожарно-технические вооружения. Нӕ хъуыдыты и арӕхдӕр кӕнын ахӕм профилактикон мероприятитӕ.